The Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi amene nimanguyima pa chilungamo ndipo ine sindimanyengerera pamene pali chilungamo ndi pamene ndimafasapo. Sindimafuna kukhala ndi munthu kati munthu wabodza, kukhala munthu wonena zinthu zabodza, koma ndimabwera kumakuwuzani nkhani zenizeni. Nkhani zathu za lero zilunjika kwambiri pa nkhanza zimene Amalawi akukumana nazo kuchokera kwa anthu achimwenye komanso ma Chinese ngakhale anthu akuda, monga imene mwaonera ambiri inu video ya dzulo imene yachitika ku Limbi kumudi, kumene munthu wachimwenye wakhala akumenya ana, kuwamenya pakana kuwakomola chifukwa choti ati mbuzi zake ndi ng'ombe zake zikufa nthawi imene akufuna kupanga zaidi, kumagonesa ana mkhola limodzi ndi mbuzi osadya, kumadyesa pa siku kamodzi, kumalipira ndalama mwankhanza. Izi sizikuchitika kwa amwenye kokha yayi, komano zikuchitikanso ngakhale kwa ma Chinese, komanso ngakhale Amalawi amene achikuda kuzunza Amalawi anzawo. Tikamanena kuti inu aboma tamangani muzikaona mmene amwenye ma Chinese akuzunzira anthu ambiri, mmaona ngati ndife anthu achamba, mmaona ngati ena ife tadya kokeni chifukwa chosaphunzira. Koma mwina ndisanatambasule nkhani imene iyi mundilole ndithamangire ku South Africa, makamaka kuti ndikapemphe boma la Malawi. Ku South Africa Amalawi akuzunzika kuopsa, ndipo inu ngati boma la Malawi amene mwawina inu makamaka inu a DPP through the Minister of Foreign Affairs, ngati simupanga machawi kuchita rescue Amalawi, musayembekezere zabwino. Pano pa Amalawi afika sopano ena akuthawira m'mizikiti, ena akugona mutchire, ena akumagona mu toilet chifukwa ma South Africans sopano they have gone a step further. Amati akamagwira anthu aja khomo ndi khomo akumadula mitu, akaapeza Amalawi aja akupita nawo ku prison ndi kumakadyesa poison, ndipo kuli maliro azaoneni. Andi izizi panafunikira kuti mupange ngati mene zinalili kale muja nthawi ya xenophobia woyamba uja, munatumiza mabasi. Kuli Amalawi ambiri amene ali undocumented akulephera kubwera kuno ku Malawi chifukwa chokuti alibe mapasipoti. Izi za mapasipoti zimukanaziganiziranso kwambiri chifukwa ni nkhani inanso imene ikupangisa kuti Amalawi azizunzika. Inde kuno kumuzi kuli mavuto amene anthu ena akulephera kupeza mapasipoti, komabe mukanapanganso machawi kuganizira anthu amene ali ku South Africa. Andi ini nthawi imene inu aboma mukanapanga machawi kukakumana ndi boma la ku South Africa monga akupangira maiko ena, ndikukakambirana nawo, ndikukakhalanso ndi msonkhano waukulu okumana ndi anthu kuchokera ku Johannesburg, ku Pretoria ndi madera osiyanasiyana, KwaZulu Natal, kuwakumana ndi anthu anu ndi cholinga kuti mukonze programu kuti mwabwerese kuno kumuzi. Zafika povuta kwambiri, Amalawi ambiri akuphedwa, akuzunzika. Andi izizi mwina zikuphweka pano chifukwa chokuti mwina iniyo muli mipando yosiyanasiyana mukudya bwino. Ena anzanu ena simukudziwa kuti kodi zikuwathera bwanji, koma mukanapanga zotheka kunena kuti mwachite rescue Amalawi amene akuzunzika ku South Africa. Nkhani ina yachiwiri nafunanso inu aboma kuti makamaka muganizire nkhani imene ya Ebola imene yagwira kwambiri ku DR Congo. Tikunena panopa anthu okwanira 220 afa kale within 2 weeks. Tikunena panonso ngakhale ku Uganda kwafa kale anthu opambana 7. And izizi ndi nkhani yonena kuti inu Malawi, it should be a wake up call makamaka to the government of Malawi, makamaka inu ma authorities, inu akuboma ma ministers, komanso even the president, even ya polisi. Munayenera kuti mukhale ndi emergency meeting, cabinet meeting, even parliament imene ndikuona kuti kodi how do we contain this. I'm saying this because kuno ku Malawi timapanga chibwana kwambiri nkhani ya maboda mwathu, kulowesa anthu amene ali undocumented ochokera maiko ena ngati ku Eritrea, ku Ethiopia,
ndi mabangladeshi amangolowa muno m'Malawi chisawawa andi mudziwe kunena kuti nthenda ya Ebola ikupha anthu moopsa andi nditengerepo mwayi othokoza a polisi akusalima amene wiki yathayi agwira ma Ethiopians uko kusalima kukanyenyeva andi mukafufuza ma Ethiopians aja sikuti ati munoto angolowa iyayi alowa chifukwa cha ma officials aboma a polisi pakati apo tinanenapo kunena kuti abale musachose malodi bloko malodi bloko ndi ofunikira kwambiri pa ziko linalililonse limene alikhale ndi malodi bloko koma kuno ku Malawi ifeyo ndife anthu otembereredwa ngati ziko lino lizapeza mavuto chifukwa cha akuluakulu aboma amene amalolera kutenga miyoyo ya Malawi ochuluka kuyika pa chiswe chifukwa chongofuna ndalama ati munthu mmodzi uja kuti aduse muno m'Malawi amapereka mmodzi uja mwina 10 miliyoni 4 miliyoni 5 miliyoni 8 miliyoni lero Malawi mwasanduka akuluakulu inu mwasanduka zigawenga mukumatenga anthu amene ajawo ma TX mwanu kuwachita protect and this is maybe the reason why munachosa malodi block lero taona nindu ukoko ku DR Congo kuli nthenda ya Ebola and maiko ambiri ngati Tanzania, Zambia, South Africa achinga ikama chitetezo m'maboda mwawo so kairo tili kuno ku Malawi amene ati azavutika kwambiri ndi anthu osauka amene alibe china chilichonse inu ambiri inu muli ndi katundu muli ni makobiri amene azakupangiseni kuti muzathawire kunja even tikunena pano pamuone even olo free education yomwe free education iti kupita kwa anthu osauka koma inu anthu olemera ana anu ali kunja masukulu akunja even zipatala zimene mmapita ujeni maiko akunja kunotu ku Malawi kuno kuli mavuto opsa even olo kuti mipite muzipatala mukukwinzi kumene takhati kunena sitikuziwa kuti a minister mukupanga chani kukwinzi kwafika povuta anthu akumafa kumaphadala kumalipirisa ndalama kumachita kunena kuti ngati ukufuna kuti tikuthandize tikupaseka utipaseka ndalama kodi munthu osauka 15,000 angayitenge kuti kaye mwano ngakhale olo ku Chiromoni hospital health center kumene kondeku kumabedwa mankhwala koopsa muzipatala mukubedwa mankhwala so I want to ask you the government of Malawi makamaka president Mutharika mukanapanga machawi kwambiri kunena kuti muchite protect maboda makamaka mubwezerese malodi block and sindikudziwa kuti kodi boma ilili makamaka chikuchitika ndi chani nkhani ya security chifukwa each and every day kukumveka nkhani zosakhala bwino zokhuzana ndi security and why up to date mukungoika maujeni ma ad hoc road blocks kungoika zimaujeni zijazo basi osaika road block yeni anthu akumayenda uncharted routes kuchokera maiko osiyana kulowa muno Malawi aided by Malawians ndiyetu kuli Ebola imene iti iphe anthu ambirimbiri ndipo muzachita regret ngati zimene zisimutengapo gawo muzachita regret ngani yathu ya lero ndi nkhanza zimene ambiri mwaziona pa video imene tajambula dzulo kulimbi mwenye kumenya Amalawi kodi tikamanena kuti Amalawi ambiri akuzunzika siti kuti timangonena sikumakhala kuti takutagayiwa wambwanda ayi koma timanena zeni kunena kuti Amalawi ambiri akuzunzika muzintchitomu salary yawo ndiyochepa amalandira 2,000 kumenyedwa mkati mwenye amene iye akumachita ku challenge kunena kuti iye anagula polisi and a polisi yonso kupita kukapasa information kuti ukuti mwenye wa house number 104 akumenya ana akumamenya Amalawi a polisi amangupita kukalandirako ndalama and sindikukhulupirira kuti mwenye ameneyi akhaladi mundende and we are monitoring this issue so closely and ndipemphe pano Amalawi akufuna kwabwino makamaka inu maloya tapitani kulimbi station mukayilowerere nkhani imeneyi ana amene amenyedwa ena amaduduluzidwa usiku pakati pa usiku 12 o'clock ana ochokera ku Thondwe kuzomba kwa mayaka uko kumayendesa pansi nkhani yake ati mbuzi yatani ati mbuzi yafa and
mwina Minister of Agriculture makamaka minister ambirizi tathamanga ni kulimbi kumudi. If you mean well for your country, mukaoneso mmene akuzunzira zinyama kumene koko ziweto kuzizunza kumangotuluka magazi zina kumangofa pompo osadya osazipasa mazi ndipo ndizoopsa zimene zili ku nyumba imene 104. Iyi ndi example ya nkhanza yoyamba, koma tapita ni even kumaoni mukaone kumaoni town yonunkha yalimbi andi sindikudziwa kuti inu ajomo amene muli ameya ndi inudi munapereka ndithu license yokuti munthu azisunga ziweto mtaoni ndithu ya blantyre kumasunga ziweto ng'ombe mmene mumu kumazizunza anditu kuno kumalawi kuli nkhanza za ziweto kwambiri. Ninanena pombuyo mu even ng'ombe zimene zimanyamula ngolo zimazunzidwa koopsa kuona iniyo kumva chisoni. So apapa zafikano sumano kwa anthu mmene amazunzira ziweto akuzunzano sumano ndi anthu omwe kummenya munthu pakana kukomoka chakudya amapasa siku limodzi. Ndipo zomvesa chisoni kuona environment kumanena kuti abale kodi asite mmayendera olo nyumba za amwenyetu akumakhala tungati kapena alitukhaya muzi wache wakuti nyumba yokuiona nyumba yotimbirira nyumba yosakhala bwino kusandusa sipano town uje ni kumudi kuja kumakhala mabwana kumene kuja munali adimaki kumene kuja even mfumu agomani akhalako kumene kuja kumudi kujako Paramount Gomani wakhalako kumene kujako mfumu Gomani mfumu ya chingoni kukukongola lero li asandusa kumene kujako kopangira nyasi zawo asandusa konyasa kumene kujako ndi abakufuna kumaamenya amalawi andizomenya amalawi izi tanena kuti muyendeso mukayangane ma Chinese mmene akuzunzira anthu ma Chinese kuzunza anthu kumaajesa soya pieces ma hotelo takati kumanena za mahotelo auje na ama Chinese kumayi boma sili matengapo gawo lina liliyonse mmene amapangira vitu mbiko mumba uchawo kumaenda umacheza ndi amalawi vitu tuti kumusowa vitu mbiko mumba amagwira ntchito anthu ena kumamunyoza chani monga mmene amatinyozera FM oti zisiru zina zake zulo nditaonesa video imene ndikumanena kuti amene yonde kuti amwenyesana mpase ndalama ndiye mwe amafuna kumapangira mademu ujene amwenye ine namba dapangirapo mademu amwenye kuti asamapereke ndalama kwa yemwe arayi ine zopusa tusine mafuna ine nimangoyima pa chilungamo mufufuze kuti ine napangirapo liti amwenye mademu ine chilowereni boma ilili ndapangapo mademu liti osama ndinamizira zinthu zokuti ine sindikuziziwa nkhani ndionena kuti ine sinimanyengerera munthu. If you hate me if you don't want to listen to my audios don't listen to my audios koma osamafuna kumandiyika maunka mwankhani ndionena kuti amalawi akuzunzika kuopsa ndipo amwenye ambiri amachita kunena kuti ife tinaigula polisi and apolisi yakumene koko kuliso police unit yakonko kumudiko kupita ninkhani kukanena amauza anthu kuna zimezo sizi kuti khuza pitani kulimbi kungopita kwa mwenye kukukaandira kondalama ndikumanena kuti ujene ziko ndi wanu koma ndalama ndi watu we are controlling police amene muli muzinda wa Blantyre tapita mukaone zimene nkhanza zikuchitika kumene koko and it is very very painful and nkhanza iziso sikuti zangokhala mwa mwenye komanso mwa ujene ma Chinese ngakhale so anthu okuda ena ndi anthu ankhanza kopsa chifukwa mwenye tikuane nawo alipo so some of them are beautiful people with good hearts. They live with Malawians in peace. They treat Malawians like them. We want to appreciate. So the Indian community, you must be careful. If you don't want to stay in Malawi, you better leave this country. But we want to praise those that are also good, those that have got good hearts. You stay with Malawians in harmony. You treat Malawians good. You pay them well. We want to appreciate those Indians who are doing this. But those who are not ready to stay in Malawi, you better pack, because someday, if you are to continue with this behavior of retreating Malawians, we are going to mobilize ourselves. We are going to take people from Maketa, to take people from Bangwe, to take people from Machinjiri, take people from Chiromoni. We are going to mobilize ourselves and come and hit you. We are going to hit you, and you are not going to like us. Born Klindo.
the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.